just want to speak the name of Jesus. On the 25th of December, during my quiet time, and the Lord gave me the prophetic word for 2024. And the prophetic word for 2024 is fruitfulness. This will be the year of fruitfulness in your life, in your family, and also in your ministry for the glory of God. Till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety, to every soul held captive by depression. I speak Jesus, 'cause your name is power, your name is healing, your name is life. Yes, it is. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power, and we declare it now. Your name is life. Break every stronghold and shine through the shadows, burn like a fire. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, and Jesus for my family. I speak the holy name, Jesus. Oh, shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family. I speak the holy name, Jesus. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Come, Holy Spirit. Your name is power. Your name is healing. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Genesis 1:28. Then God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and every living thing that moves on the earth. And God blessed them. This word, then God blessed them, it is an empowering word. That God empowered them to prosper. God empowered them to succeed. God download everything that they need and all what it takes for them to be fruitful and multiply. Sa download ta tu na klo kinambuli ni tamata
Nanona inekniklo oiko for you to be fruitful and also to multiply. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family, yeah. Sing the holy name, Jesus. Shout Jesus, Jesus, and Jesus in, oh, Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus for my family. Shout Jesus for our city. I speak the holy name, Hallelujah, praise the Lord. Andra vinaka song lotu, nisa andra vinaka. Mataka vinaka weekend dan mataka vinaka nisinga nikua. Hallelujah. Dawa vinaka taka tigo naka lo na nona ya Londina. Rauni da main tambe talitiko da sada vena tangon ni baka vinaka. Kereme dona duri bata mandanga. Duri bata buki beko tiko ya samu ke mroseng nila ka bata mai. Lulu mandanga buah bakambula. Mara taka tigo naka lo nona ya Londina kating nona bosa na choni na kiana wasi awa na tikini rusi ngabula ka ba. Ayalo na kulo ko irasa lo tu buah eta dona mero lo tu baka ya lo ka baka indina. Mataka ni kuandor na garaba baka ya lo nontaru kalo. Hallelujah. Setiko na ide unimbula. Terus ya rawat tiko kini baka vinaka na mataka vinaka ni singa ni kuah. Hallelujah. Tomai meke, tomai sere kivua.
kili merokovi kochisu nisandondonu me dokaina kalo menona Ekili me rokovi kochisu nisandondonu me dokaina kalo Naga
nome nice au te kinduru tu au te kinduru tu e madamu ni Yesu au bakamu duo e na nome nice. Hallelujah. Hallelujah. Unang onduri kina na matakan ni sigindinday. Wasu binakataka mata na kalu. Waka binakataka mata na kalu. Waka binakataka na iti ko nimbula. Undolu baga undolu na tamata reseni ada mamay na matakan ni kuwa. Kendaru kalungate ni sebutu ni iti ko nimbula. Sulla tali tuku weekend na kaluwe ndona opportunity menda mai kaya vinaka bagaliu. Moni laveti, moni rokovi, moni bosa vinaka tagito ndo tinga na kalu. Eka kuasar ni mundo na mataka vinaka ni singa indai. Vinaka bagaliu na muni serau. Vinaka bagaliu na muni kuku bagalo malangi. Undolu baga undolu tamata rasini ada momena sing nenden lebe sei buru-buru. Kema mi kalungate ni kema mi se vakelati ko nomni loloma nomni londina. Ka bau sibi ni de nimbula. Rauni kema mi mai soto batala na matanga ni sing nendai. Ana nomni serau mi kema kanga vinaka saka bagalebu. Nomni loloma. Vedere Rambai levu titombu kina nemi mbula na mataka ni singende indai na boleh na lutu pa lagi sadava na boleh na kalau sab ka tambur tale na lutu pa vite na singelevu ni kuwa kake turanga rongo se melurai mane teke teke bu me damne dava ke me na pa tulo wata ka me la veti karo ko don tinga kina nada muni cisu neme bulandina dondonga beranga non tambe lulu mate be ko endur tungo rasa mowi matau tunu ba binaka ba lebu na mai kinta bagi koya matande ne manda bua taring koya o marau tiko mataka ni kusenga. Haleluya tunu ba binaka ba lebu na mai kemuli reda sona visa usada tiko. Mga binibina ka tiko manda na tete itu ng bagsawit. Kulo ba? Binaboy lang na tete itu. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Torong ono binakanggo na bukan ni veluta kini suko-suko na wala habasenta. Me uwe kita bakit ko weekenda. Tau mandanda, baka sa utang manda na kalulong na lutambo. Sa tiko bat weekenda na matakan ni siganda inday. Nimberan niyo baka tuluwa mangola man na matakan ni kuwa. Sena isulum biaka montara mana matakan ni kuwa. Sena buno abang telu akin na montambe kina na matakan ni kuwa. Sa kilao istu nakalu. Dapat kami dibina kataka nona serau nona velumuti etiko patikan na matakan ni kuwa. Kita bakatun rumenimbula ba ndo kesara songosogoluto na wala habu senta na mataka bina ni kuwa na natin ngoni turango Yesu Kristo. Sana tama subata ni napakalunga tikan na kalu. Na be kake sabaru takatu na buku ni lotu na matakan ni signi ndai. Kita buka tali tungan rambula ke der na parongo na sara-sara tiku maya na wala mata na live stream. Kami sakit be community gaine na wala haba senta. Na matakan ni singa tambu ni signi ndai. Ni kalau ngata mena pakalunga tiku community na kalau. Na no muni varong tiku maya na bunua. Muni varong tiku maya kina na matakan ni singa ndai. Kita buka tali tungan rambula ke der na sangay tiku pakan dua. O suri timba kamai. Se otako se bagatunga ngayo wonga tiko na lotang mo ngolmayo torong ngol minakango meu kita ba community ko na atin ngone turango Yesu Kristo na mataka binani wala basenta da basu tikira manda na wekanda pero sa tiko ngai tiko ba ndo wekanda na mataka binani singa ndai sana to sarti ko wekanda na songo na mataka ni kuwa ndana
Stretto na IT, merto na bitung me weekend na week so me kadiba kinalomanya madomingo. Nisa Mbulavinaka and welcome church family. We are kindly informed that the installation of the new World Harvest Center sound system will begin from tomorrow, Monday the 5th of February 2024, and this is expected to take 3 weeks. During this set period, certain areas within the World Harvest Center will be made out of bounds, and following is to be observed. Tuesday, leadership training will be held at the front foyer. Saturday morning, prayers will also be held in the front foyer. Zones on duty for Sunday are requested to come in at 4 p.m. on Saturday afternoon. And no Wednesday cell or zone meetings will be conducted within the World Harvest Center premises during the installation period. Our week schedule are as follows. On Monday, we are encouraged to join our CMFI family in this day of fasting and prayer. We only grow spiritually in the context of one another lifestyle. Do join a cell fellowship every Wednesday at 7 p.m. It is a place where you connect to your church family for spiritual nourishment and growth. If you're yet to join a cell, you can visit the ministry team for assistance. You're only as strong as your prayer life. Join us at 6 a.m. every Saturday for our hour of prayer. Zones on duty on Saturday in preparation for our Sunday service next week. Zones 40, 41, 42 and 43. Sunday is our day of worship at the World Harvest Center and we'll be having normal church service. The service time are as follows. The English speaking service at 8 a.m. The Hindi speaking service at 8 a.m. as well at the Harvest Plaza Food Court. The Fijian speaking service at 10:30 a.m. The youth service will be at 5 p.m. May the love of God shine upon us. We declare that this will be your week of new possibilities, success, abundant blessings, and fruitfulness. Na ikuringa ni tukutuku me kadiba weekenda, wikemuni na ngone. Sa tikabutali tiko nanda wili bola singatambo ya na singinikuwa. Ni sakere kede na nanda ngone muni sota kede na vali nikana endaku ni balotu me lai tikabukina nanda songoni ya na itubutubu kede ni singatambo ni ngone. Kanda keda na ngone sa ni odanga na ser ni soli sakere me dangola sara ni muri sa tikabutiko nanda Wili bola singatambo na singindindai. Tuno be kwanta juga sa musango na ni soli. Tuno ba sango na ni soli. Redi ko saramande smile mai seseng. Gonga nangaw nandaw sinbasikin na smile. Gotala nangaw nandaw ba mata nakina na linganda. Daw siro sombu ko lo manumutangan daw kilabi na sarang okay. Tale mata ngasini cukup ko na camera. Do kilabi na sarang ko na ambiling na kai. Yan imber ni dator na sul na mata kani singin dinday. Bidang nandina na ngandreba meu na pagungiti kanda kina. Menta kilatiko ni solika culture ni matinitu ni kalu. Na kalu sarang mata ngapakatiki ko solia. So ni toluti ni kawan ni salomanir na kay buru-buru bakaw ko na kalu. Sulia. Meluviana endombonga. Sapa katumbura meraka ku ni rusa. Ken balembale ni lomani kendor na keluwe sulia. Ken mo balen no musolika na pagarita katiko mai na batanga tingende no lomana tiko na kelu. Na buru-buru ndambulo tiki na ko operate tu na bana kalelew. Endua na kena papertania na inhale kena exhale. Nomu vengu loma kena nomu vengu maitumba. Na kalau na seni mbuleta lendo na oxygen wo. Sena bimbada na sereka tiko maisenga. E kila toko ya. E bambulata ko na bunikau, mato kenda nda vengu na oxygen we breathe out carbon dioxide.
Gai bulle ko na bunika na kalo, mbata na bunika o ko breathe in tak na carbon dioxide, gai release oxygen. Iko kaya sino dengu ilo magana dengu tukitumba, siya daw. Tabale man mo batang bui dengu do man na minute. Pendendre. And dua ya inhale and exhale. Kaya kerua born and die. Sudu doon singa na mati. Undol na mati, yung talang undol na bese burbur na sudu. Pasar tunga, ana muna tao tukin na burbur. Ana muna embulo tukin na inhale and exhale. Tapos laman na mo zengu tunga, breathe in tunga bang dua, kuno breathe out. Tapos laman. Tiang. Wala ba kaya mati todo na tamati na liburburong ko. Ano man na walu. Mati kaya na tamati burburong ko, tole embulang alewan. Pati kada mo lumaniwang ka. Siyempre kata na kalau melal la burubur. Inhale, exhale, born and die. Kena karua na time and chances. Na ngauna, pati kana ngauna mapakabin na katakamay na chance. Ni matakenda kita uli bingarabi tuko na inasino na correction services siya na prison. Kita ulang tu na lutu ya, bari dero tu. Tangi tu na lo kung pata daw. Okay, tu na God is giving them another chance. Time, nangauna, mumbulakina, and chance. Mata ba? And doon nga nang bula sulubi kaya daru kinakalo. Kaya nakaba ko kanda buru ka biniko na titay kaya natatamusuki. Sowing and reaping. Pero pa ko nando bun na pagkatiga buna kaya nawasya walu, rosa nga bulu karuan, tanto zabuto pagalebu. Iya me baka na kaya nandende. Na buru-buru, tunubi ko anta mo sa samu, na kaya nandende. Tuno ba, na kaya nandende. Tarabang na linga nagatunuba na kena dende. Amen. Tunubo ka na bagatiga buya, kaya sintalita ka okay, ngayon basto ka na kena page. E usano tunubo ang tangabi kung mukim morongo da. Iya me baka na kena dende na bura-bura. Siya ka na bula, siya umakiri, siya vitale na galaxy. Oh, bura-bura na earth. Tunubo ka na bola tambu. Ena senga sara ni mundo, tu lebih ko andamo samu. Ena senga sara ni mundo. Tunuba ko bari dia utuko mai meridiko. Tunuba remike. Buka bango tulubas. Review mai ena senga sara ni mundo. Taga bu bango, tunuba bango tarang reda mata nage bango. Na kenan dende na bura-bura ena senga sara ni mundo. Tukuna kere-kere tukuna. Smile tali tuwa. Ito na bango ba? Na senga sar ni mundo na ngauna ni kakamburaki kaya na ngauna ni tatamusuki. Kaya ndua ikorong at na Facebook ito tukun ni sasang ni pinaka na soli bokoda. Kaya ndua tukun na tukumay sin pinaka na katini bokoda. Mukuni aloda. Amen. Kaya dito ko na saliw sa rabu may siya nga sin rabu nga nalon da kinabakasama. Amen. Sa kana bola tambuya. Naluke walu non daw soli enangay soli baiko. Siya daw. Kaya vya kana tayboka binaka na masu na lolo baka metbasi kana tayboka. Tornang bain tayboka tea. Onangay kana tayboka. Siya ba? Amen. Kaya binakata nila po. Tama takaw. Kila ko na marama. Chisuro ng durto ko na wala ni solin na sigatam. Kaya kadi borto na tisepel nga ito ko na. O di suli ele unaka. Orto na tisepel bata na roto rey tumi baka tamata. Orto ya na butin niya bata na ba. Ito suli ele unaka. Kaya mango chisu siya nga. Ko na maramang go. Tuno pa pala nga, this poor widow gave the most. E suli ele bundundu unaka. Orto bila dek sarangan orto mathematics orto na tisepeli. Orto sepato apa tahu? O chisu ninduru pango kasani kani bila tini soli ko sin rei na amount de solia. Eredo ko na kaya bo tumi bale bi marama. She gave her best. Ko solia na best.
That was her best. That was her last. Solia. Kalau marama ni Sarifajah, that was her last. Last stick, last flour, last oil, last bread, last meal. Wara kana mati. Gay may tako sura tamati ni kelong gay tukuno sila mantanga mebiao. Oti ni buka, oti ni flour, oti ni wewai, oti ni manrai, oti ni kana. Takana na tamati ni kelong. Tama kaya uang balik tu mah. Jangan lagu masuk sana tak masuk wata. Dan baru tete ni kuah. Kau tamai nama ketini, nama tevi naka. Nai tingo nanggo, dasar itu ngo, sar tolil sawang anggo. Lebih sih ngomong sih gitu kayak usah sangat mata kami rongo. Gailang ni nalawati ko talangkas lawaro to na tambay ni kang. Amen. Nasingan tantolong talabi kina bay sulu sarangan bay kami nak. Batana kanggo, ebita na undol untas sulu bakatiki. Ang natiti. Siapa tahu? Tarata ka numisul soli. Tarata ka numumagan ni bolang gori kesenga. Tarata ka tanah baru masuk wata. Niralata ka cukai na Hernando nun. Ndonu pinggarabi. Tarata ki. Pakang bauta. Pakata na ni tingguri. Pakata na. Anda ba cukai bang na moto ka? Lapit lagi. Na mission. Na katini. Damas suke may baka binda na biki buna kaluna kabin na singile buni singin dinday. Binabole buna bibaka na numi. Binabole buna bibaka ungeti. Kami melapit tu ni koturanga. Kami baka bota ni namani vosa. Kaya nandiyan nga bura-bura na siyang nideng urawa. Titi kaya natatamusuk. Ni baka lunga tangalilinga kaya na titi ni kuwa. Karakota may narakatini naritei. Nabole uturang na. Baka lisuat na rabi baka lunga taki veira. Bebaka nandina ni namani bosa na sigan dinday. Baka lunga takatuk na suko-suko tu binakanggo. Chisu ne baka bulandina dondonga. Terus sarana namani sulsoli. Kaya sarati ko na matsere mendo na sere. Sabaro takitigo weekend. Remember
Sotana mosi Senga Calvary, my Calvary, oh my Calvary, oh my Calvary, della Nacoya. My Calvary, della Nacoya. Yana vanua andurikina na kau. Koe whakabuna nonda tigo I kena matanga ni singa tendai. Na kalatia no ase ono na tiki netini ka wā. Ka tigo wango paula. O iau me kuasara ni ndona kata ni me ure kitaka. Na kauwela ta indundonga ni nongu turanga o Jisu Kristo. O koe a kaua lau wako kina. Kina kauwela tai wate kina turanga o Jisu Kristo. Tabuta matanga wate ke au na kauwela tai. Embera ni wili kitingona nonda leson na mataga ni kua. Ke mami ambo si pata kita talanga si embera ni ngai ngoliti ke Amerika. Ibida na kaba kambi imbita katiwa kaya. Kuno kaya weekend atau Menda salabeta dake. Na nonda bulan ni bang bauta kina ibakatangin dengan desare dake. He never said to lift our faith from one level to another level. But he talked about not the level down here. He said the highest level. Na pangambauta o koe dedersat. Ea ni mateni ka. Na kilata lenga. Na ngau na dabuta kina ya lako may beo na baka nananu ni dua na motor ndo ba nga tako ira na nonda darubo kina ngau nelewa. E na ngau na tiki buta kimay kina na every home. Na po sayango live by faith or die. Live by faith or die. E rau baka mau bata seranga bata kina kayo paula na Roman 2 na tikine tini kabitu na yote tini vengu. The just shall live by faith. Money will fail. Our title will fail. Our work will fail. Our education will fail. The only thing that will sustain us, and that is our faith in God. Zabuta bata kayau bangambauta na clue. Na kirunika kay zabuta tigo koya. Mesala beti da katalanga na ibaka tangin din on the masu. Kaya bakanda do masu tolu na tolu sa bulu na miniti go mesato sa taki nando na yawa. Baleta na kasala ko mengo sabi irurunga bata kina to sa taki. Kaya kanda nangay nawat tigo pangandua se melutu sombu na beka na lako mengo sana senga ni raw ni nangay tange raw. O baka sa mataka na yung bakisawoti tinikalima na undolu pitu na bula. Tini na undolu bitu na bula. Tini na undolu bitu nga na madawa. Bitu na bula kina bitu na madawa. Gome raw sangkay songo ni batamay na tinikalima kay na tini Beba kasabareta katiwa talangkas. Salande kina rusa ngabulu kalima. Kebaka ya salande dake. Kebaka na senga ningay talabe dake. Yo kenda sana bosa tunga. Sabuta bata kayau talabe nunggu bang bauta. Talabe talenga nunggu masu. Taba kali buta kana nondang nguna ni masu. Na kene ketulu nika. Gay katiwa koya. Talabe dake talenga na nondang bulan ni lolo. Kebaka na daw break tiko na besinga monite na nguna ni lolo. Au saba kama masu wei kanda paletang ko sando mutale tiunga ni nonda beliu taki ya mutali kita tiunga nandina ni boso ni klo sa talabe talenga nonda bulan ni lol
Satu kuni sarang abeke mami ni tala-tala. Weke mundo ni tala-tala. Do men dua na singa mundo to sa tale men dabo nandela ni singa moniti. Metegi mo sarang na magongo kito ni tala-tala. Mesa tala vedake, mesa rua. Na singa ni ito lolo enabe matawa todo. Eu salah ko talenga mayo sa banda por talenga berto na nung kundo ni bengara na children ministry. Sabi matawa ruwa na singa. Taring ko man ko ndami tigo sa merawaya sang. Tigo na buhay rawa sa tunga ba kami naka. Sangkai ibu kita lenga mai beke mami ni tala-tala sangkai tigo ni beke mami ngo. Beke mani nangau ni sakali beke na moni tu ke go. Go sanga ni tutu rawa. Belatang na platform ni international. Beke mami ni tala-tala satu ni banyo sa kami mo sa mainduri ke metolu na singa. Kaman tabi ko ndam tigo sa maroni ndatu temenir tu ni tala-tala tulu na singa nando na malawa. Menabi bukan na kalu na singa dendai. Go sangan rebi na talabe. Kene kaba metalabe talanga. Nanon tambula ni wilika na bosa ni kalu. Me bakal lebutaki nanon tambula na bosa ni kalu. We have to increase our knowledge base. So read your Bible every day. Like that chorus. Since children ministry, the Sunday school, the kilaba kami nakatuna serya. Read your Bible and apa? Pray every day. Then you'll what? Grow. Ya sering anak ka. Enabi buke kenda. Laman yang baki go. Kena yang baki. Satu. Enamatanda. Baka bina nakatakan na singa bina ni kuwa maleta na madhi utini ka bitu na tikine rosa ngulungan dua. Kabango orto mantang na tisipeli. Singa tingo ni rawan ni rato demuria rawan dua na teboro. Me baka mulai. O ko nangone ko durumi teboro tingo. Kaya lako may chisung kay karadira to. Raida, santite na no to tumbula batatigo. Santo no mundo buli dele muna kabe yaw. Raida ngo, oira na matanggalin ngo. Era sanga ni baka sebitani wale. Era baka sebitani nga enam masu batake na lolo. Baka binabina ni kuwa o sabang bauta na kalawan na tako subikenda. Na tako saban ng tambulan ni lolo, tako saban ng tambulan ni masu-masu, tako saban ng tambulan ni wili wala tamu, tako saban talangan ng tambulan ni bakang bauta. Tako sa melaba, tako sa melabiti lagi. Siapa kata apa? May bolo tambo kati ko na ibagarua na wase dua na tikine kono watake na tikine bitu. Kati ko bango na bolo tambo. Na nona bosa mo sa na Israel. Raida na kalo sa bosa tibik na to na ulo ni bano may Moriah. God has already spoken to us plainly on Mount Moriah. And this is what he said. You have sit long enough on this mountain. Dosa tiweke na ulo ni banongo saru dende na numundon dambe tiweke. In verse 7 it begins with, I love the New Living Translation. Tukuna bango, break camp and move on. Sandede na no datu masutiko na bima maniawa. Sandede na no datu lolotiko na singa moniti o break tiko nga. Sandede na no dambe tiko na ulo ni banua ya. Ye ulo ni banua ndina. Ninda lolo e ulo ni banua. Ndendre tu be kanda so. Puki be konta tiga samu na singa ni ko na tako so ke maniki na naklu. O marau ta na kai tu no chisu, vera to na tisepele na marika na wase ba na tikine tul songa bulga lima. Kabango vera to na tisepeli, to mai tako so manda kita ikan dua. Let us cross over to the other side. To tako so manda kita ikan dua. Lago mai na dangi, lago mai na dangi, lago talenga mai na ua. E bondo tigo chisu asa kilati go nangau ne lago mai kina na gangi me tako sokoya nangau ne lago mai kina na ua me tako sokoya to daba mandanga itekan do na mari kana waselima to lago mai rono ndolo bada na tebor ko durumi baba kosutumai e tako sona klu e na tako sona klu e na nomubula tako sona bulen dua tako sona bubale tako sona kemani nangone buli tako sona bisnisi tako sona banoni daka tako sona no muy lavo metoso dake kabe kaenda metiga samu ena takoso Ni takoso wakaya no kaite. Ni takoso Chabamba utana mata sere. Ni takoso wakaya no kaite. Ni takoso ena rakisa tu. Ni takoso
besu kitu au kila ninongu chisu enaso tawananga mebaleni dhina ngani no muanga engauna ninakiza enamarabu dhina ngana soko nikawe tanina Bakale nguirana lenga Berasereki na besu kitu au kila ninongu chisu enaso tawananga au kila nongu chisu enaso tawananga au kila nongu chisu enaso tawananga au kila nongu chisu enaso tawananga retu. O kasusuta ka man na nagkaroon ng singa pinakatay. Hallelujah. O mga buta pa kalibu, ay nasunggo ningo, nagkaroon na takos o baka hindi na. Ay nabunga bekenda, ay nasinga ni kuwa. Anong lesson ni kuniti ko na baka lesson niti ko na ruwa na wala tambu may na choni na wase viwa en na tikine ono wateke na tikine vitu ni sa bosa bakaongo ko chisu sa kasibita ng gele kaulia bata na soso kaya bata kiyaw ng gele tabuta talemanda ng gele ya kasibi tanang gelo chisu ulia batana soso kina kasibi asamboroya kina mata nita mata matamboko asakaya bua laki taboi ena isilisili ko sailoama akene imbale satalaki asaya lakoyani kataboi katalemai karairawa karuani nandalesoni tukutuku talenga nindona matamboko ena marika na wase walu natikina eros nga bulu garua kinatikina eros nga bulu gaono arsaya do kipedi seita arsa kauta mai we koya endo na matamboko arsa masuti koya metara asa taura na linga ni matamboko ko koya katumbera kina imbili ni koro ia ni sangai kasivita na matana rua asa tambakan na lingana sa taronga sesarai dendo na ka sesengai asa raida ke kakaya au sa raida na tamata era waka na kau tabu tamanga bata ke yau na kau se ebolai talitigo nando na kene bande na buni kau tabu tamanga bata ke yau na buni kau wando tale na buni kau haleluya kara sala ko boli e bakatu na tamata na kau se na buni kau era sala ko boli asa tambaka tale na matana kokoya enalingana kakaya me raida ke asangai baka mulai sara asayado bakabinaka naka kedena yana no dalesoni na matakani kuwa ona veo sitiku kina batake kenda ena singa ni lai e kati go na ibolo tambu do talenga na tigini ibolo tambu na Roma walu na tigini rusunga bulu walu bakalelanga kati go bango ni sabebu ke na kakedena merabinaka kina koira ersalomana na klu balatani ambakitiko ni buwa buai o semata-mata nga bata kina lesson itu uli kango bata kina ulutanga nanonda bewe kani kina mbula e buawai nanonda bewe kani menda kila naka enda bewe kani kina nakao bewe kani kina nyosa kila bagabinaka kwa seranga nakaya ena kautamai nambula ni nonda buawai nanonda bewe kani kina mbula e buawai fruitfulness Ninda rai tigo na lesson ninda ngoleba tiko na singa binakan dindai. Ne matai ni kasaranga na turanga o Jesu Kristo batagi ko. Na nonda bewe kani bataki na turanga o Jesu Kristo. Na ka e adakaba verau na matamboko ko anda ulika tigo nda rongoda tigo na singa binakan dindai. Na nonda kila i Jesu nga bagabinaka. Na nonda bewe kani bataki Jesu bagabinaka. Yan kaya na baka matatutaka na nonda ilako na nonda daga kenda ni kenarawa nambula e buawai. Our relationship with Jesus. Ya nambandua
embimbi. Ninda reida tiwana e bola tambu. Nio chisu ni sembara mentanga ni sudu satu kuni tuma yo koengo nangauna sudu maikina nangauna ni esea viwa na tikine ono. Neda no beba kurumbu itaki. O koe talenga na iba kabubuli. O koe na kalau kaua. O koe na tamani ngauna tau mundu. O koe talenga na tui ni sautu. Ia nangauna ngai mai sudu kino chisu me baka dina taki se me sabaka botu kana taki na bosa ni profesengo engai mai tukuni ena madi undua na tikine rosa kamulungan dua tukuni berau na nona itumbo meri batake I Josefa ni sudu mai nangonengo rosa baka ya ni koengo chisu ia na chisu ngo e olongi tuki na koena lima na yada ni okoya e beba kurumbu itaki o koena tuni sautu o koena kaloko koa o koea na tamani ngauna tamundu ko talenga na puni baka deng ia na turang o chisu Kristo na ngauna nga enda bewe kaniki na bata ke koea na nonda bewe bola kati bata ke koea na nonda kila na sala na kauti kenda kina e na dolaba we kenda na mata ni katumba ni nonda reida na ka menda buo ikina e na choni na wase ono na tikine ono sanga bulu kawalu na ngauna rasa vukatiko kina itumba na tamata era muriko mai e na levu ni beba kadadani sa gai tarong sa raidiro chisu ni rasa lewele leitu ngamai gai kadibiro to bakatikitike na nona tisepeli gai tarong irto wada bo kemundo era sa vukatiko itumba ni lalango era lama era lama kata-kata era lama era kabana daka era moyal talanga merabunau yongo saya lamai na be kanrenre na be bakadadani gora sa lako taletiko itumba e wada bo kemundo reda na kara terus tomboka kai lanti na choni ono na tikine ono sabulu kawalu mengai kayo pita wana turanga me kema mengai lako taleli kibei ni satu ngabe kemani na bosa ni bula tamundu na bagadengu na reki na marau na kalongata na buah yo kanda ngandra tiongo e tionga na nonda semati kenda ve chisu karabuno tigo mai kena na nonda ital talanga na choni tini kalima na tikine dua mele adrosar na tikine tini kaon na nonda semati kenda ngabua kakua ni semati kenda wala ngabua menda kila ikoya o veio koya na kana lawa ni sereka mai weekenda kina nonda mbula e bua buai zabuta bata ke yau na nungu bewe kani bata ke chisu me keruani ka nangele bewe kani bata ke nangele abe baka na numikina na turang o kala ko may kasibita na soso ko ito na mana choni na wasedio kasibita na soso gayulia kay boraki na mata ni tamata matamboko kay kabua melako melitaboy ena wai mai seloam nangele sabu tabi ko konta mitigo samu nangele o baka bina kanile bu bekenda enda sati ngona lewe ni lotu era sale vangara ngele era salisi era satete kina merawa kina nambula e buwa buai ya na nonta bebe kani bata kina ngele mai liba te kibu ni rau tala indre mandanga o ibi bata ke yatam ena baka te kibu na wasetolu na tikina tininga diwa sa dun rubi mai na teboro dun rubi mai o sera sa dun rubi mai sa tia sangai lao mai be atama sangai tukuni wana tikine tininga diwa raiga na no mutala indre o abagaro ngo be watimo barro ngo banda kina kai kanangat sa dun rubi nangele ena bukum elestale na kalau kina kai be kanikina o atama nangele dun rubi nangele gai tukuni sara te bango raiga na no mumbula todo o nambuno ona daga tiko nangele morawata kina na no mumbula kai tukuni bango balata nanga ona sala labuka kina na no mideu oi ko ona sukatale kina ngele kai kabango na tikina mebakani ko la komai nangele ni ole stale ona le sukina ngele sabu tale bata kia nangele ena ibaka tegibu na wase rusa ngulu kadiwa
Tigina tini kaolo kina tigina tolu sanga bulu. Talano takitio kina 6 bulan ni Jakobe. Lakobe nona momo lepani. Sa reivi Racheli sa ngandre sara ko merau sa bakawati ke Racheli. Gai tukuna be lepani sa manikavo lepani. Okay, mo tigo batike yau. Zaka takatiko na nungungele. Ni ote bitu na embaki. Oso nang kai sulebe kemuni. Racheli. Bakanga to soala ngai bitu na singa na bitu na embaki. Na lebone no nang tomboni Racheli. O Jakobe. Nangau na otikina na bitu na embaki sala ko na ko momo. Sawoti na bitu na embaki. Osa kere Racheli na sakumai. Bong ini singa ya. Wangu nubi kina Jakobe. Saka ningai kilo koya. Ningai lako mai sa soli mai koya ngase. Olia. Mo na bong ini singa ya sa andra na matakalilai. Saka kila tu o Jakobe ni alawa keteki koya. Nanona momo. I momo ndo saka na itobo daw ni lakababe yau. Oke menio ni ala takabe yau Racheli ngoni sanga isole tu mayo Olia. Isa bungongu enanon to itobo bakabanua esanga ninda usoli rawa ili koya ngone. Enda usoli mandai liu koya ngase. Ya mada ba yau bina kati chelinga. Oke sa ndo talena dilngo vasu. Mada ba? Bitu talena embaki. Haleluya. Kai kata lemanya sa manikayo o Jacob. Donu ba binak. Koda bitu talena embaki ya. Embaki ba katunga bitu na singa. Rambo koya. Zaba ngaraba tingo nangele. Nioti na tini kabana embaki. Kane bola tamu. Butu ni yau bagandua. Milionea o Jacob. Mbala tanagaba. Na bebe kani bata kei nangele. Asika nila ko koya mele dara kena bange. Asika nila ko koya mele bulinga sini buli. Merawatana nona bulinga sini buli lenga sini buli kina. Angala itawana tiko na ilabo. Merawani butu ni ukina. Arawanga nangele. Kabe ko ndambe tiga samu. Kila wale ngano mubewe kanike nangele. Mbala tentabo tukina na nomu milioni. Namba 2 chisu. Namba 2 nangele. Kene karua kene katolu. Gona na marika na wasewalu. Sa tarauti na matana. Sanggai kaya. Iyo ngase na dabo sa reira. Turanga orega tungo ndo na buni kau. Orega tungo na be buni kau. Era sabakatu na tamata. Tu na vana era be la koya kitiko. Na buni kau. Kata lebe konta mitiga sabu na buni kau. Sabi na katu chisu. O koyango mekakuwa ni reida walanga na nonobe kanike nangele na kana kauta mai nangele. Mekuwa ni reida walanga na ka taratu na buni kau. Rongo tu kebe tu na buni kau. Balata na lama ni buni kau ya. Endamo tukina na kau vela tai kwa langa tiko na sere ni kuwa. Na lama ni buni kau ya. Endamo tukina na ndesi. Endamo tukina na teveli. Endamo tukina na indamendambe. Metigo me kena kila. Ninda sa bewe kani na kalawa nang kaisere kamay na kalebu menda raida. Na kahit tu na lama ni buni kau. Na buni kau talangango. Koya mbuli tiyo may kina. Na pepa nroman ramo. Na pepa pingi. Sabada ba? Pukibe konda mitigo sa mukaibo ano musende tigo nga na buni kau. Ninda sa raida. Dapa kami na kine so kora sa raida nga nanggele sa lalitite kina. Iyo na tapioca, nandalo, nambele. Sor sa lay tiasara na mahogany, na yasi. Kusala ko to yan. Balita na nga ba? Uy rara sa raida rawa. Na kahit tu na laman ibuni kau yan. Taruin ko manda kwenta bitigo sa musambaro ida rawa na kahit tu na laman ibuni kau. Kwenta po tumay na namundong gele. Haleluya. Lebo na nga sabi di nga may taon. Machipasibango. Ilaw rin na tanga sa kalito na kahit tigo kina. O sa sawa na klo.
Haleluya. Nekatulu nikah. Kaba. Saya kabambe ka. Okay. Bona matanda. Boleh tanah matanda. Sulebe kenda na raibotu. O kenda manga bata ki kenda menda bebe kani bata kena matanda. Na zaba menda raira. Mekuwa ni mbokoti ko kina na matanda. Yana bune kaki no tisu. Verto na tisai peli. Yana mari kaba. Natikine tini gandua. Raida rangone. Na kabu ni mata ni tuni kau. Esanga ni soli beire na ngone tiko mai tumba. O koanga soli ngabe kemundo na tiko loma. Na ngone ni loma ni vale. Esanga ni dala ko mai nga mai lotu tunga. Mongai waraka tu me santo la banga mai na kalau na matamu. Senga koanga kola ko mai kina kona level la kati hotel talangasi. Rawata mai na masu, rawata mai na lolo, rawata mai na tabaka sangara na kalau. Uli ka pakalevo na ibolo tamu. Menga indola na kalau na matanda. Moraida kina kona bei kabuni. Na bei katitomu. E olongi tu e na bosa ni kalau. E mata ka mandango e usanga ni raida talema yendua na ibola. Au uli ka na ibolo tamu. Dambe toka na mataka ni singa warumbuka au masu tingonga. Nanga ono salenga lukina. Ni sa sema na elongo batakena kalau. Sambi to saratingo mai ni yale elongo. Omani tarana peni, ongai baka bolati. Nama tanda. Ena madi uno waseono. Tikine rosu ngabulu garua kina tikine rosu ngabulu gatolu. E kabango chisu na dina ni angondango. Nama tanda. E abagayango. Ni langa nama tamu bagayango. Ena senga ningai binaka. Nano mungaraba nano mureida na yangomu. O tia men kai kayo chisu. Ia keba kasa lenga tumandanga na matamu bagayango. Sangai bagadaba. Na polo. Ni mbuto satiko ena nomumbula eloma kona nonda tamatandina. Kabe konda mitiko samu mukila bakabinaka na nomubebe kani bata kene loka ni matamu. Yo sasenga ni dongai bagat sangangara bagat titomu. Membaleta na loka ni matamu. Oi ko sana mata vemba tu. Weekend na tangane kay tako subangon do nang onelewa. Hiyo. Hallelujah. Siapa kalaba? Ento na po sa peritanya tu ni tiwang ko sangan rawan ni dalebe ane matay ni rai. Rawangan yo lebe ane karuan ni rai. Pero so nga no saray nga bangko do nang onelewa ni sa tawali. Hiyo. Otiha, ertu wela nga kortong ko tiyo mbadi reitale. Ngayon sabi tal kinosan kay tungo, nangonelewa ya, o singa ready ko sarang abakan dua. Siya o singa ready ko abakan dua. O sa ready ko abakan libo, balata na dapat. Ni o baka mene ya, nelo ka ni matamu me ready ko ito nga. Na buna lebo ndo may sikalutukina. Siya nga beki maminatangani. Hindi na talaga beki mo ni naelewa. Bobo kanalingan ako ang namitigo sa mukha wa sa rautaman na matavemba. Baka sa sawa na klaw. Minabebu ketigo beki anda na klaw. E na singa binakanikuwa. Hallelujah. Neloka ni matanda. Yana buna saranga. Ela ko may kinochisu. Metara. Neloka ni mata. Wala ta meraw ni rai. Kene kalima. Na kene yoti bekana. Yana tamata. Matay ni no na rai. Aray da na buni kau. Etukun meray da na buni kau. Yo. Senga ni buni kau. Yana tamata. Siapa kamu? Menda kila nanonda bebe kani wata kiri na tamata. Boleh tani karuni rai sangkari na tamata ko ya metamata. Nikuwa elebu nikuwa saya do tuna bembi karaki. Na bendu si na bebe bakadani. Kina tamata ko ya kana kalau ni binaka na matamu iloma o sanangkari na tamata. Sangkai tamata
buli-buli ni kalau tigo telanga na kaba ka bondoka tu na kalau ena no nambula merawa ninda bemo erawa ninda bemu kekina ko ada buto tigo mai na tikini bolo tamu ya rama walu na tikina rusa bulu ka walu ni sa bemu ke na kakedanga merabina ka kina koira era salomana na kalau kalatia ono na tikine rua da bemu ke taka ni dolata na nonda idola dola merawa ni pa dorikina na bunau i Kristo ena matai ni koronida na wase tinika ba tigo telanga na wase tinika rua bosa tigo paula na nona solia na kalau na dui ni soli weekenda na tamata wakambauta dui na soli tigo weekenda o kwenda unau o kwenda bakatabulitanga na bosa ni kalau o kwenda ndolaba na kalau na matala bakayalo mereida na bei kaya lo tiko ena burra bakayango o ira ndau ni be masulaki mera be masulaki e ado be ira nambula na tamata o koe me daga banga matani tu o koe me daga ina mbange o koe me daga ena tambana ni fisheries o koe me daga na tambana ni ngele koe akona buna ni ndau bina katenduna kana lama ni vale ni lotungo gai tukuna wale tinga be kema metal talanga sene singa tu sit kato do ko ngandre bitu na lama ni sosong lotu tigo ngango na lama ni vale nanonda kila ira wale ngawira na wekan ningai duela ko mai na lama ni no musel ningai duela ko mai na lama ni no muzon en duela ko mai na lama ni vale ni lotungo kakwa ni raida na na senra bu kastumai ke bakasenga la ko mai bakan dua e duela kalebu bakat tamere baba ko bakan nuba tuna kalo ena uto ni turanga sena meramaya sena dauroboya sena ngonelewaya tigo eloma endua na tamani kaleu balate kauti ko mai na kalau menda mai vebu ke takina na kena baya dori na raibotu me baga batu kana taki ena loma ni non dai lako valut ya na buna kakina na buna ule budu na mali urusa ka bulu karua tikine tulsa ka bulu ka bakina tikine pasanga bulu ni to terong ko na dama na buna le budu kabang ko matayongo na madua bina kana mu bewe kani dake molo mani ko na kene keruango me bina kana no mu bewe kani wata keir na tamata orongo rua iro kale mundu lebo nonga ni kuanta samai vakatani takatigo ni tua ngasale ngabango ndandusia sebadaba bewe kani wata keina tamata oira satigo rongo rina no musel kedua menanga ese sengatigo ni se tau do sara na nonda itabi menda be baka ungeti tabe baka yalo ngataki ona rai ko nga ni sala ko mai sana mai kaya ngase tal-tala na zambe karao ni wakau nau merawa ni webu ke kina no de tuila kala ko bakalut webu ke be kanda na turang ena singa bina kanikua ole stole manda kina be ka usada khaba sa tabuto tigo mai dak nonda kilanga baka binak na nonda be kan wata kena ka o koe na kauta mai be kanda nambula e buai ole stole na marika na wase walu ni berni utini na singa ni ndai salau mai Cisu seterana ala ni matana sanggai kawa gasi atava o saraida turang o saraida tungo na bebu ni kau era bakatu na tamata era bila koyaki sabia kayo Cisu sanga ni se koyang gori se matai tigonga ni aloga ni matamu ko se reitu o vina kata merai ni karua ni aloga ni matamu lako tale mai hoi ko ngandre bana tatara baga rua sangai lako mai Cisu sangai tara na aloga ni matana sangai tarungi koya ngase na lava ko saraida turang o sangai re tungo na tamata ni sa tamata raida tungo na buni kau ni sa buni kau o raida tungo na ngele ni sa ngele o sa raida kemuni tungo ni o kemuni na turanga na nunggu ibakambula na nunggu kata udo ko nga turanga e tiwa vei kemuni ano na lako mai oko ya ano na tatarabango ni matai ano na tabuto ko na buni kau
Kailan ko tala may bichisu na kaya kata tigo ko bichisu turang. Me kuanga ni baka me kuanga nanu munita taraya sauti. Oleh tu sember ni todo ko. O kere turang me bakan dua tale mana nanu munita taraya. Ambule buai. Enang nga sa tandola kina. Na mata ni alona, na ikaruan ni matanda ko vedere bimbi dua. Ya, me da baka iyo ala nga buana kalu. Me taray kanda tale. Bakan dua. Ni bakan dua tale nanon na taray kanda na kalu. Na tako sobikina nanon da bubal. Tako sobikina na kalu nanon da bula bagay labo. Tako sobikina nanon da bula ni dakadaka. Na bula ni non da bingarabi. Kataw do kanda reba. Enang kay talabi. Boleh tanah tama. Ninda sabagayo me bakana nanon na bagayo na matambok. Turanga. Bakan dua tale mata. Sekanyo koya na kene mate na kene uti. Turanga. Bakan dua tale mata. Kabe kon endam tiga samu. Me bakan dua tale mata. Di sabangan dua ya, enta nang kaifa ni, nei bakatanya dengan dia. Kau kila ni kuau ngan reba na tatara, me bagarua. Pakila tunggu na papa, kuna pakai tameren no nei serau na klu, nei gambo ni sor, ena singa dei nai. Ono singa ni kai kavivi go yang dua. O kilanga ni sabo sabe ko na klu, na singa bina ni kuau. Baka bina katakin na non da bebekan. Oleh tanah non dei wali ni lang katau do nga. Etiko nga buana turang, ko tatara tiko, ena singa bina kan. Sokalon da tudake ko kilangan ni sabosa kina bunya lo muna klo ena bewe kani kina ka bito na klo na singa ni dai bito nga no minda menami sira sumbu maira mai soro buana klo mai kawa turanga bangan dua talema no mutawi mate ke bakau bina kata mata ko so lau mai ke lenga tigo na matamu lao mai ke lenga tigo na matamu bagayalo lao mai ke senga ni setau do tigo na no bisnis na kena dili baki lao sumu ke malu-malu mutunga na no mbula bagayalo o ko ngandra tale tar ke bagan dua tale mana singa dili o chisu na buni na vale buni na da butu ni au Jesus. Langsung memai tangida na namu kalau sama-sama mai katurang au sasaro o bila kata mentalabi na karuan ya lo kalimatang na katuranga Jesus kaya buat turanga mebandu talemanda Jesus. May kaya mo rawa ka mga buli Bandua talamanda rawa ka na manuan ni Garaka Bandua talamanda rawakan ang bisinisi mga dua talaman rawakan mga bubale mga dua talaman rawakan karnibuli mga dua talaman rawakan ang mula buhay mga dua talaman kaya talabuwa
Quando te la manda so iti na lo manibalen lo tungo bakanda ubi nakasaratungan na numumbula dong kay takos iti na mera kay baka muna tali iti na numulis tali iti imuri raon yung iti na lo manibalen lo tungo backslide tu oy kung anre batala na tataran nilinga bu ni turang katalibu ame bakandua taleman so sama lumalumu na numumbula ni wili wal tamu numumbula ni masu-masu na numumbula ni lolo Nomumbulan ni bakang bauta, baka salu tu sombuti ko nga. Ko saranga naka, binakata na klu, binakato chisu wana turanga ya. Mekaku ni tandola wala nga na matana ba kayango, me tandola saranga na matana ba kayalo. Merawa ni raiva kina nabi katito be baro ta katuna klu, membaliti ko. So talaga tigo ni kuwa na laman ibalin no tungo, sembara bang duan yo sembau tinggo mi chisu, menomu turanga, kanomu ibang bulang. Nawe kangu, dorbo ngonelewa, gase, nau, ketu na laman ibalin ko. Kemuni yoningan reba metarai kemuni na klu ena mataka ni singa de dai ni lang talen nan talen serengo gone yoti yoti ni kadi ibarau ti gomenda be masulaki magandu tale mana siramai kamai boroki kana na mata ni klu Mai Atala tiwa mo na ita mga manisara Siramai Mga lalamay na naman namin Lamay mo na klo Jesus Jesus Usakira kami ninang kasi Tala kerani kalau mai, sampai masuk lagi. Nggak main tala, nggak main ngasih. Lama main nabi masuk lagi. no munice
será meu lidar que tu niliu takia ena vei singa niu mandema na ilumu eta alemanda turanga Naiserau sawa-sawa, naiserau sawa-sawa, nailumutale menron hobiau, naiserau sawa-sawa, hiyo naiserau sawa-sawa, serau naiserau sawa-sawa, nailumubo nailumutale menrodromia
kena yoto tinga bekenda kila ni wakaditigo so sengai bakan dua nanon rapa kai obi chisu ena singen ni dai ana mate ni dawi kalawa ke artule bida kila ni artula ko mertu sati ko na kono eni tama-tama di soro mo mo tingo ala petama tanga nalingam ke sengai la ko mai bakan dua mamai sulian anu membula bona turang ena singen ni dai ke dua to na tingo goira rua so tale tingo mai vake ni ratu sa ni langa tale ngana sereng ortu sa suka ni ortu na mai masulaki e ke mro na lewe rua se lewe tulun to sa lawe lingai ke do nduri tingo amai pata ke meni oni sember ni bakante takana no meni bewe kani pata ke naturanga ni langa tale ni tale serengo ni siromai me masulaki ke meni nga ni mbera ni nda suka na singa binangani ko langa tale madawan duen to na ser ni soklo dawara kira to nga pertu na lebi ra do to so nga mai liwe ke meni na sala bilinga ya can you just come forward do la ka nga mai lingo hallelujah Au kaya iyo. tama susuta kira to orto na sa ating mo na singa ni dai ke so tale tingo ni kuwa sebera tingo ni suka na songgo ni dai Au kaya iyo. Au kaya iyo. Iyo. Turama. Au kaya iyo. kakuan rere langa wala na serengo membale tipo ora ki ko na kalo na matangan singa ni kuwa special bakan dua na sungguh ni na singa di dai haleluya nawale bu aslika nawale bu Simoni nawale bu mere aslika Simoni ke mere haleluya na bola tambah kaya na lukit tin kalima na tikine bitu e marau bakan dua lo malangi ke baka mandangain dua e lau mai sa baka bulai kina mata ni kini na kirim ni songo ningo e sa baka bundo ki weke mundo e na singa binangani kuwa do review mandamai nakamone nakamere nakasilika sa rei da saratungan ko nakali na kawan na kluwe na numudumbu to marra na numudumbu kani wata ke na kalu na singa dindai do lako na banua eroni semati ba bina kina na numudumbu la mondo tumberi bakayal eroni ko ko tikina numudumbu kan bauta o sa rei tungo ko sarana kabuno takitigo ni ko na talabe na iba katangin tingen dedere dina nindo sengai durumai oni na sibitira tale sora liumai ana kasaka tune boltam o irna liwer na muri Erna muri, erna liu. Ya nanti kini boleh tambah kita mai biona kalu miu kabe ke mundu ni ko. Silika. Sandu ni alewa. Moni. Mere. Tu bom pemantanga tu bang mundu muriau nama sungguh. Turang cisu. Salah ko mai bi ke muni. Au bakan dinan taka. Ni utamata ibala bala. Salah ko mai ni ko. Au bakan bina taka. Nanum ni samai mati. Membo kodikina. Nunggu ibala bala. Senga ni bukodi wala nga sabu soti au sasireki au sabanga lalataki ni kuata lenga au sandingi taka meu sa lago mai beke muni meu sabanga nanda kui bura-bura kena itobo kena balabal kena kana-kana na kena ngunu talenga meu sa maingara beke muni wakayalo kabaka indina au sandola bana katum bani alung au sasureti ke muni turanga cisu moni samai nunggu turang ni kuwa ni mataka kena be singa ketenga ni nongumbula me ataba na singa oni na karibio kina e slik rei de mamai
Moni, mer. Kim tu donang kami talan nota kata lebih ya. Lo mangani donang una lagi ngu. Tu sana mai review kina. Indo sana iyo tal. Sapakan dina tak kisarkan nunggu bula. Naka oni atabuta be ya. Eso sana murita lebih kim. Nakalo na baka sumbura na lo ni karmata, na lo ni ngangandrin dina. Nimbula ni ngarabi kalau. Sabi mata tambah kaya. Tapos susuta kira tu mata. Aku kuni kalau nasi dina. Oke rekem donga. Kerawan indo ngolang abangko, mo karabi walang anjon miniti. Baran inda su. Haleluya. Pinakabali usar na yato may nasingin ni kuwa lulu mantang abe ko anduri tiga samu. Kaya buwa pinakabali usar na yato may wakalungat na kimani natura. Tapos susuta kira tu tali mantan untuk mata seri. Oh. Tambah ukilain do na bisa unir tu salah korotu yasya. Tambah wakilan do na bisa unan natulak ko akan natulak asering gosyang. Siang. Raya. En dua tu ngane batangin dengan. Ya ko ne batangin dengan debi nakatutingon na kalung. Tapos susuta kira tu imbaran ni tu lang abi tertarabi bitan ser. Haleluya. Binak. Sakalo beba kurambu itaki la beticio